Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Bayan. Oh, aday ta, Emma. Nakupin kong dagiti kawasta nga aramatan ta inton rabii. Sige, si kanti makaam mo, tain nakisagana ti kanunta. Manganta pa'y sakbay asumrek ta ijay club. Sino ka ang kalat? Asimrek dito dagus... Tagtagay. Rumarkam! Rumarak inton madamdama. Aguli magkayulaan. Sino ka? Oh, adi kita nung. Agyaman ka. Dagiti pulis. Agwarek, sapsapulan nakakadidag iti punis. Basta aguli magka. Apay, mister. Asino ka? Apay akabutang mo ti pulis. Nag-hold up ka kadi? Wano nagtakaw ka? Wano anya? Saan? Apay nga rod nga aglamlamang ka dito'y dagusmi. Hindi ka agdanag. Saan kayo adangran? Agtatakaw ka kadi? Saan? Anya nga rod ti atrasom ka dagiti pulis. Awan. Ay, nakadayon dagiti pulis. Mabalin kon ti rumar. Agyaman nak iti danom nga impainom nyo kanyak. Sige, rumara kon. Mabit na ang. Anya tinagan mo? Saan na naskan ni bagak? Nukas na, awagan ka iti Mr. Bad. Anya? Nalabit adakas ka tao. Iso asap-sapulan na ka dagiti pulis. Rimuaran ni Mr. Bad Sharon. Nakigtutak itay. Takala at asimrak dito'y dagusta. Dakas a tao. Iso siguro asap-sapulan ti pulis. Ngam, di na ta dinangran. Sayang, nataerpay mat. Ay, nagpintas dagiti mata na. Miningmingak na imbag. Aday ta ka manan, Emma. Nakakita ka man nga minan iti nataer. Oh, saan ka di? Nataer day di alalaki. Ngam, sayang mat, tadakas a tao. Iso nga inawagak iti Mr. Bad. Hay, sayang nga agpaiso ti kinataer na. Tadakas met ti aramid na. Ngam, anya nga tati inaramid na. Siguro, nag-hold up. Tapay asap-sapulan ti pulis. Anyan, sayang, nataerpay mat nga rod. Malakit din. Ingkan isagana ti taraon tatamangantan. Sakbay amapanta iti club. Sige, kat ikabil mo aminan itibag dagiti masapsapul na. Kitaam tapno awan malipatam. O anya, nakabayad kan iti matrikulam? Wan manang, maudin a semestre raytoy. Nasayat no kasta. Wan gaya manang, kurang ti allowance ko ita. Nga maalak to jitang dan ko anak ilabada kada Mrs. Lee. Isupay nga allowance ko. Wan ading ko. Agan anos ka ha? Di ka agdanag. Taag-diskarte ak iti pang allowance mo. Tapno saan ka nga agbambanog ang makilablabada. Kabaalak manang. Ala, agan anos ka lata ha? Igaad mo ti panagadal mo para iti masakbayam. Wan manang. Manang, anya nga dano agtrabaho akmot iti restaurant a pagpapaayam. Uray part-time laeng. Ha? Kwa? Saanan? Imbagak matankan ka, asya kon ti makaamo iti masapsapol mo. Saan ka nagtrabaho? Basta ti makunak, igaad mo ti agadal, taparakan ka dayta. Ti kayat ko, saan ka atumulad kanyak? A high school laang tinagpatinggaak. Sika talaga, manang. Syaklatan di bang panunutam. Wan kayat ko ang makaturpos ka iti panagadal mo, ading ko. Kat, kumusta ti kabsat mo? Nasayaat mat. Naimbag man, tadi na ko naan asumarungkar dito'y dagos na. Uray ibagana, jakmat lakayat.
Amo na ka di amay sa kaaman nala itiklam? Jak imbagbagakan kwa na. Ti imbagak idi at trabaho kat waitress iti restaurant. Apay adi mo imbaga tipod no? Saan mo tanas ka na maamuan na? Tinapatag, makalpas iti panagadal na. Ay, nakasaysaya at kakit din nakabsat na. Taawan sa bali a pinanunot mo. No di ti masakbayan na. Husto ka, Emma. Kaya't ko nga iti masakbayan, nasaya at tutibiyag na. Ngam kasanon no gumurakan ka. Gaputaman nala ti trabahom. Saan ko na pinanunot dayta? Sa bagay, mannala ka nga agpaiso. Ngam agpatinggala ang iti mannala. Saan ka mat nga agpapairwal? When Emma, agpatinggata ang iti stage. Saan ta nga agpairwar? Uray kaskasano, maprotektaran ta ti bagita. Italabanan asimmangpet ka, Orlan. Wen, ngam rumwarak matlaeng. Umaklag palas. Anya? Ibagam ka ni Vivian, talabaan na dagiti kawas ko. Ay, anak ko. Di ka kadiagsardeng iti mati nga aramid mo. Mangrugi kayo manen ako nakon. Kanayo nakngamin nga agdandanagkan ka, anak ko. Saan ka mo ta pinatakkaladakas? Mangsapol ka iti nasaya at trabaho. Tapno natalgad ka. Mabilang. Tekang ka iti kwarta. Imbag lang ay igatang yo kini Vivian iti bagas. Kastamatan iti siday nyo. Kan aramatan ni Vivian iti panagadal na. Diyak kayat nga awatan. No nagtaod iti dakas awakas, Orlan. Nagadugit din nga Arteo ay sige. No di mo kayat nga awatan. Saan lang? Agbalbaliw ka, anak ko. Pangasim. Saan na kayat nga awatan ni nanang ti kwarta ngayaw awat ko kankwane? Isong etad kun kan ka. Manong Orlan, Oh. Di mo kadimat kayat nga awatan? diyak ko makayat nga awatan. Ngam ka sa pula ko na iti kwarta. Isungarod nga awatem. Ay, amom ka din no anya ti mariknak. Tunggal malagip ka, manong. Agdanagag. Kanayon nak nga agdangag iti news iti radio. Tama nga numaysa ka anak tiliw, gapo iti madi nga aramid mo. Apay nga mingagdanag kaya. Oh, at iti kwarta. Awata man. Usar may iti panagadal mo. Sige, manong. Manong. Apay namang sapol kalaangan iti trabaho. Di uray anya ditan, basta nadalos. Narigat ti agsapol iti trabaho ita. Ala, inakon. Kat ilabam dagiti kawas ko. Tapno adda pagsukatak into nagawidak, ha? Napanan ni Manong Orlan, nanang. Inawat ko latan ti kwarta nga inted na. Ay, Vivian, anak. Kanayon ang madandanagan akin ni manong mo. Uray siyak, nanang. Kanayon kaw abagbagaan. Ngam kapungtot na. Uray siyak, nanang. Kanayon ko matabagbagaan ni Manong. Ngam sana dumngag. Kat idaw-dawat tayo. Asapay la ko mata makaamiris katagbalbaliwan. Kanayon akasta ti daw-dawat ko iti Diyos, anak. Asapay la kumatagbalbaliwan ti kapsat mo. Iti kasta, sa anak matan akanayon ngagdandanag kankwana. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gaya man dagiti agtatakaw. Dagiti akyat bahay gang. Sapay awanen kadwata dito'y balay. Sapay agmay saak no daduma dito'y balay. Takanayon nga da misyon apapanan nyo. Mangalatan to iti kadwata dito'y balay. Hardinero ken driver. Ken isudamatan ti agbalin a security guard. Wen, Rita. O sige, magkita ka nga ron iti agbalin a kadwata dito'y balay. Sige, siya kunti makamo iti dayta. Nasaysaya at matlaang daytay adda mapagtalkan a kadwata. Tane, dudwata laeng dito'y balay.
Oo, kasano Orlan? Matuloy ti pagnatayin ton rabi. Wana, matuloy. Sige, mapantangarod iti klab inton rabi. Ado ti chicks ijay. Saan a chicks tiga puna ang mapantay jay? Amom dayta. Ah? Wen, amok day ta. Masapol ang makaado ta ita. Di mo ka di kayat ti ag chicks? Saanen? Ibusan dala ang ti kwarta. Day talagkaot iti bulsa ti amuda. Sa bagay Iso ano sumrak tayo ti club. Saan ta panunutin dagiti babae? Rupat kwarta dagiti babae iti club. Orlan, kita ang di agsalsalay di sango. Wow! Nakamaskara iti sinan kulibangbang. Sana day ta ti pangituunam iti matang mo. No di ket mangsapol ka kit di iti mabalinta pagkwartaan. Kita ang ngamin imbag jay dancer. Nagpintas. Imbagak matengken ka saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo. Aguya takit di. Bayampay lang day ta pagkwartaan. Anya? Buyaan ta, day ta dancer di ta sango. Wow! Nagseksi. Ngam Diego. Anya nga tinagan day ta dancer. No interesado ka kan kuana. Sige. Ingkanto makiamam mo. Saan na siya ti makiamam mo? Mabigat siga. Tapa nakita ket agbagay kayo adwa. Mabalin ka diti makiamam mo, Miss Dancer? Da kayo ka ditay nakamaskara nga agsalsalay jay sangoy tay? Saan na da kami? Aguray ka. Dayta ka duwam. Kasla nakita ko na. Ha? Uray siyak. Kasla nakikita kayo di takadwam. Si Katay Kanla at Asipra, iti Dagusmi. Mr. Bad? Ha? Wan, si kang agpaiso. Anya ka ditipod no anagan mo. Siya kunti sumungbat. Orlan tinagan to'y kadwak. Kat, Diego mat tinagan ko. Nukas na. Orlan tinagan mo? Ang awagan ka lata iti Mr. Bad. Mr. Bad, ti awag mo kan kuana? Apay, Gaputa dakas. nagbidot ka. Saan adakas ni Orlan? Nasaya at atao day ta. Talaga? Unmat. Mabalin ka diti makipagayam ka na kayo? Sige, apay kit din asan. Sige nga Rod. Nag-order kayo iti kanen. Wano, inuman nyo. Siyak ti makaamo iti bayad. Sige. Siya kunti makaamo nga agorder. Kat di kay agdanag. Basit lang iinuman mi a ladies drink. Iso di kay agdanag. Saan adakkel ti magastos yu? Amuyo, nagtataer kayo. Kumakas kada kayo ti agbalin a boyfriend ni. Mabalin ba't ada kami ti agbalin a boyfriend nyo? Ngam no siya, jakbay kayat ti maadan iti boyfriend. Apay, Sharon. Ada obligasyon ko iti biyag. Kadyak kayat ti masinga. Ay na, agpapaadal ngamin iti kapsat na. Iso ako na nga da obligasyon na. Nagsaya at kagaya makabsat, Sharon. Kat siyak mat. Kaya't kumat ti makaurnong. Ngam saan ko pa'y akayat ti maki-boyfriend. Tama nga no alaan na ti urnong ko. Yak kayatin ang maulit ti napasama kanya. Lino ko na ka ti boyfriend mo? Wan, kwarta lagayam ti kayat na kanya. Nakakaasi ang dito nga agsalsala di tayong tablado. Sa ita, intaray na laong ti urnong ko. Kaasi ka matlukas ta. Iso nga ita, masapul apen kakpay anaimbag. No nasaya at atao ti paki-boyfriend nak, sakbay asong batak. Tama nga no itaray na laang ti kwarta. Jak ninam na mga agsabat ti dalan tayo kada Mr. Bad. Uray siya ka, jak ni namnama day ta. Jak makaturog siya ron. Abay, ngam siyak, kayat kon nga ikidamdag iti matak. Crush ko ni Diego.
Sino ang Diego? Jay kadwa ni Mr. Bud. Ay na. Ala, jak malipatan ti panang put-put na itidakulap ko. Di mo ibaga nga agayat kan kwana. Dakas ka di? Saan? Nasken akilatisan pa ana imbag. Sakbay amakiayan ayat ka kwana. Inala na ti cellphone number ko. Inted mo? Wala, ngamin nagpilit mo. Sige. Sikat makam mo. Katsi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Bud? Natairmat lang ang akas ni Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kapsat ko. Kayat ko amakalpas iti panagadal na. Okay, ngamamong ka di? Nasiputak ni Mr. Bud. Ming-ming-mingan na ka. Onya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Alaki ti, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan para iti trabaho tan no rabii. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Katsi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Bud? Natairmat lang ang akas ni Diego. Imbagak matan, ajak pa'y kayat ti makiayan ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kabsat ko. Kayat ko amakalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Bud. Ming-ming-mingan na ka. Anya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Nalakit din, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan para iti trabaho tano rabii. Ay, Sharon, jak maikat iti panunot ko ni Diego. Marikrik naklat ti panang put-put na iti dakulap ko. Jak amukan ka. Alakit din, maturog tan Emma. Aginanatan. Adeta, nalamangan to'y ayan ko. Nailamangak tayo ng kamat kanyak ng aking kuko iti bag na intaray ko. Nabanuga ka nagtaray ah. Hindi nga ta, Diego. Kumusta nga tamat din? Nalabit anakadon iti nasipdot na. Patrol car. Di tuyak pa'y laan naglamangak. Ang mga nutilingon dakdag iti polis. Agpaliiwa ka na yung bag. Sakbay arumwarak dito'y naglamangak. Nasaya at mat. Tanailam mga amtay akin ko ay tibag nga intaray mo. Nimbaglangan na. Nang runag at addapay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano Orlan? Nakaadu ta itangal daw. Mapantay jay klabinton rabi. Saanan? May bus lang ti kwartata ijay. Saan na bale? Dala ang Emma kan Sharon ti kanta. Mapan ka, ano kayat mo? Awan matla ti papananta. Isu ang mapantay jay club. Adda balay akayat ko asar kanta. Ha? Sa dino? Basta, sumurot kan tulat ta kanyak. Baknang kaditi aking balay? Wan, baknang. Kat sigurado nga ado ti kwartada. Sige, lukas tati ko nam. Aramiden ta. Isupay ang mainayon iti urnong ta. Sige nga Rod. Agsagana ta para inton rabi. Dito itapay lang nga Rod hideout. Wan, tadyak kayat ti agawid iti balay. Sigurado as sermon manan ti mangag ko. Uray siyak. Awan lakat sermon ti mangmangag kuno agawidak. Makauma. Agyaman ak itinyag mo nga abastok ama nang. Natanglaang tigatangak. Maan ka na yung bagwan, jak kayat amabisinan ka. Iso ang nag-grocery akon iti ado, tapno di kagbisin. Kumpleto kan iti abasto. Uwan manang. Alang nga Rod, rumarak mo't laadagos, tadapay trabaho inton madamdama. O sige, manang. Uwan gayam. Apay adinak ipasyar ijay dagos mo. Jak pa'y nakapan ijay ah.
Saan na anas kan dayta? Ngam kayat kamot nga ilabaan, manang. Siyak ti aglaba iti nagmurngam. Taamok akanayon ka amabannog iti trabaho. Saan mo na panunutan dayta? Dagiti kawas mo ti labaam. Di mon pakibiyangan dagiti kawas ko, tas siya kon ti makaam mo. O sige, manang. Ikan ka iti kwartam, tapno da igatang mo no da ka sa pulam. Nang runa iti pagadalan nyo. Agyaman ak unay, manang. Agan anad ka kanayon, ading ko. Wan, kat uray si kamat, manang. Agan-anad kamat. Imbag ka pa'y, Arlene. Kompleto ka iti gamit. Ada cellphone kan laptop mo. Amo mata ni manang ko. Ipaina amin aka sa pulak. Basta para iti panagadal ko. Nagasat ka. Gaputa at damanang mo ama nang ipatag. Kan mang pampanunot iti masakbayam. Husto ka, Vivian. Awan sa bali a pampanunuto ni manang ko para kanyak. No di masakbayak. Iso nga igaod mo ti agadal. Saan mo apaayan ti kabsat mo? Wana, kasta ti aramidak. Saan ka pala ang ama ki boyfriend? Taam mga numakasi nga dayta iti panagadal mo. Wan, amok na ita, friend. Kan oray si ka, igaad mo mat ti panagadal mo. Wan, igaad ta ti panagadal ta, para iti masakbayan ta. Ala, umay ka, mapantay di kantin, agmerienda ta. Adangat balon ko dito yung merienda. Urayan Di ka agdanag, ilibre ka, anta kwartak. Sweldo ka nagboras, iti mais. Nagagat ka talaga. Alakit din, intan agmerienda, ta ilibre ka. Agtakder talang dito'y abanda. Tapaliiwan ta day tadak kalabalay. Wanurlan. Saan ta ngagpadlaw ngagpalpaliiw ta? Kitaan ta na imbag, no kasano ta makastrek di ta inton rabi. Wanurlan. Panagkunak. Kat nalakalaang amakastrek ta dita. Saan mo't anarigat akalayatan ti pader? Husto ka? Ha? Urlan. Addala kay iti terasa. Di kagpadlaw. Nakita na tan dito'y nagtakdaran ta. Di ka tumalyaw iti ayan na. Tapno saan na makadlaw. Kampay di, agin inanatalaeng dito'y ayan ta. Kampay di, nabannog ta anagnag na. Ne. Awanan iji terasa tay lakay. Ala, intan. Ang mga nakadlawan. Agsublitan to inton rabi. Dakkel abalay deta. Kat sigurado nga adu ti maala ta dita. Kas kuma iti alahas kan kwarta. Ala, pumanaw tan dito eh. Urlan, tilakay. Di ka tumalyaw ken kuana. Di ka agpadlaw. Ala, intan. Umasidag kayo dito, da kayo, lalaki. Nangag mo dyan bagana. Wan. Umasidag ta kano iti ayan na. Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kat kaslag palpaliiw kayo, dito'y balay ko. Ha? Apay ko mang agpaliiw kami, sir. Agin ina na kami laeng. Agkasapula na kiti driver kan hardinero. Amangan no kaya't yu ti agtrabaho kanya. Ha? Driver ken hardinero, sir? Uwan. Siyak. Amok ti agdrive, sir. Awan lisin siyak. Saan na parikot dayta? Sige, sir. Agsubli kami to. Tapno ipakamumi. No kaya't may ti agtrabaho kan ka. Wano saan? Sige. Urayan kayo inton bigat. Siluluka ti ridaw ti balay mi para kada kayo. Mario, sigurado ka kadi kadagijay dua a lalaki. Imbaga makasapulam ti driver kan hardinero. Wen, harita. Amok nga agtatakaw dagijay a lalaki. Ngem kayat ko ida a makapulapol.
Mario, Awan pagdanagam, Rita. Sana dakas ti aramidak. Kayat kula amam mo dagi jay alalaki. Tagparparik na kaniya ngagtatakaw da. sige. Sikat ti makaam mo. Sabali mananday ta a misyon mo, Mario. O niya, agsublita inton bigat ijay balay ti baknang. Saan? Saan? Ituloy ta ti panggap ta. Serken ta jay balay da inton rabi. Sige, nuday ta ti kayat mo. Isungarod ti aramiden ta. Saan nga importante ti sasawan da jay baknang? Ti importante kat ti maala ta a kwarta ijay balay da. Di ka makain na, Emma. Ada ka di or-orayong asumangkot? Da Diego kan Orlan. Aday ta ka man na. Isu naman ang tininaon di panunod mo. Kaya't ko ang makita ni Diego. Kailiw ko ang makita. Saan asuminay ti panunod ko? Sumartang ka man Naminsan mo lang ang nakita. Namkailiw mo ang makita. Kas nang marikrik nakti pa ng put-put na itidakulang ko siya. Hoy, di ka man paalilaw itirik naman. Laglag ipam. Anamin anukan analoko. Ngam sabani ni Diego. Nasingpet abaro. Kan nasaya at tikinatao na. Kasano nga mo, anasaya at ikinagtao na. Gaputa na taot. Gapo ka di tanataan. Isa ako ng anasaya at atao. Agpampanunod ka di, Emma. Tsaka mo. Basta kasta ti marikrik na. Kailiw ko ni Diego. Ola, agsagana ka. Dasikan ti sumarunong agsagana. Ay, sayang. No adda ko man ni Diego. Makita na ko mati panagsalak ijay tablado. Sumardang ka. Agsagana kakit din. Dasikan ti sumarunong agsala. Nasip nga't abanda to'y ayanta. Awan ti makadlaw nga data dito'y. Kat nalawag ang makita ta, day tabalay tibak ng alakay. Tadamot dagiti silaw itirwar. Diego, O niya, kalayatan tan ti pader. saanan? Saanan? Nagbaliw ti panunot mo? Pumanawtan dito Sigurado ka? Umikan. Umadayutan dito Nakaadayutan iti dakkal a balay. Kasano? Aglayuntan iti hideout ta? Wan, Intang arudan, magmagnatan. Barang adda pagsayaatan ang masalaw ta. sige. Mas daawak, ta nagbaliw ti panunot mo. Di kan sumana Amang ano at na makangagkan ka. Agsarita tantulangan, hinton makadanon tayo jay hideout. Ay, aping awan da Diego. Kaya't ko ang makita. Ingka kat sanguan tay ka table mo a lalaki. Itay pa nung urayan na ka. Ni Diego ti kayat ko ang katibo. No kasta, ingkalata ka sarita dyan lalaki Amang ano adama sa una. O sige, sangwak latan di customer. Kat sapay kumata o may da Diego. Di kan mang namnama nga umayda. Saan da at tipo, ti may saman nala. Gusto kanyak ni Diego. Amo, kan mariknak dayta. Alakit din. Ingkan sanguan tay customer mo. Nasaysayat no sumrak takas driver kan hardinero ija balay tibak nang. Sigurado ka? No kasta ti aramidan ta. Makita ta dagiti banag a mabalintang itaray. Nang runa ti kwarta kan alahas da. Sa bagay. Iso amapantan to ija balay tibak nang. Ta sumrak takas hardinero kan driver. Siyak ti driver. Katsika ti hardinero. Nanan, ato yun ti tsaayo. Agtsaa kayo. Kabayatan ti pa nagpapainit yun dito'y paraangan. Oh, atoy. Tainton madamdama. Mangantayon. Malinay ton dyain na poy. Mangantayon ton. Sakbay nga intay makimisa. Ay, Mag-agsapaan nga agpampanunot kayo man ang nanang. wan bebiyan anak ko. Pampanunutak ni manong mo.
No ayan na nga taitaan. Ang mga nudakas manen ter aramidan na. Nanang, Inaldaw apang panunutag ti kapsat mo. Taam ka nga ang mga nuan niya ti mapasamakan ko na. Kapo iti maday nga aramid na. kanayon tayo abagbagaan ni Manong. Ngam saan matadumngag? Ita, no adaman mapasamak kun kwa na adakos. Awanin basol tayo. Anak ko, Tunggal bagbagaan nyo. Kaungat na kayo. Idinto tayo bagbagayo lang, muti pagsayaatan na. Diyos ko, kaanong agbalbaliw ni Manong mo? Kaano ang makamiris adakas na kiti aramidan na? Nanang, Sapay ko mata makitak pa iti panagbalbaliw ti kapsat mo. Sakbay ti ipupusay ko, Vivian. atidog pa iti biyagyo, nanang. Iso apat tiyok, ang makita yun to ti panagbalbaliw ni Manong ko. Kumusta, kabsat? Imay kayo gayam na kimisa. Wan, kapsat. Kadwak ti anak ko abalasang. At dala kasarsarita na agayom na. Kat, kumusta kan, kapsat? Ay, kastoy lata. Kanayon nga agdandanag, may papanit ti anak ko. Ay, agpada talaang, kapsat. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, jak mo no sa dino ti ayan na. No agawid. Agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti arami di anak ko. Ngam, mangnamnama ang agbalbaliw to. Kat kanayon ko nga'y daw-dawat iti Diyos. Asapay lakuma. Tadumtang dayta agun daway. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam ti rago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Agpada talaang kapsat. Agparikutak lata. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Ay, saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, tiyak mo no sa dino ti ayan na. No agawid, agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti aramid ti anak ko. Mangnamnamaak ng agbalbaliw to. Kat kanayon kong ay daw-dawat iti Diyos. Asapay lakuma, tadumteng day tagun daway. Wan kapsat. Sapay lakuma, taitulok ti Diyos ang makita dati dalanda analintag. Sapay kumakabsat. Ala kapsat, ingkameng, tanay, paypayapayan na kunti anak ko. Ing kami kanon. Ay, anya itayin tay nagan mo, kabsat. Nalipatang matan. Mimay tinagan ko, kapsat. Ay, unggayam. May tinagan mo. Ay, siyak mat ni punsaw. Wen, jak nalipatan tinagan mo. Alang araw da, ingkayaw na. Agkikita tayong tumanan dito'y simbaan. Inton sumaruno a Domingo. Wen, kapsat. Sige. Agdoorbell kan, Diego. Sigurado ka kading agtrabaho ta dito'y dakkel a balay? Wen? Apay? Di mo kayat? Kaya't ko Siyempre, nanam ay ti trabaho ta dito'y nubilang. Kenkas iti kunam. Umaduti kwartata, numaala ta hati. Di mon balik sanday ta. Ala, agdoorbell kakit din. Sige nga rod, sapay ko ma, taadda taybak ng alakay.
Nasaya at taimay kayo. Kaya't nasawan, interesado kayo itimbaga ka trabaho. Wen, sir. Sakbay na, agmerienda kayo pa'y. At to, babaro, nang isagana ti asawa iti para kada kayo. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita. Agyaman kami, sir. Sige, agmerienda kayo. Padayawan niyo tin sagana ti asawa para kada kayo. Diego, sika ti agbali na personal driver mi iti amin na pagnami iti asawak. Wen, sir. Orlan, sika ti agbalin a hardinero mi. Nabaybayanan ti mula, di talikudan ti balay, kan iti aglawlaw. Kaya't kung agmula kay tinatnateng, tanalawad ay talikudan ti balay mi amulaam. Wen, sir? Ited ko ti umno a sweldoyo, kan kanenyo ti kayatyo akanen. At napagturugan niyo di taasidag ti garahe, tagpaay kayo madlaeng kas gwardya no iti rabii. Sir? Kasi tinakunag, ipaay ko ti umno a sweldoyo. Katagyaman agtada kayo, tapno addakat kaduwami iti asawak. Agyaman kami. Tainawat na kami, sir. Nasayaat kayo launay. Ala, umay kayo. Taisurok dagiti rumbang nga aramiden nyo. Wen, sir. Ti kayat ko, di kay kuma agbabain. Daytoy ti agbalin a seledyo. Agyaman kami, sir. Nalawa daytoy. At damatan paglutuan nyo ditoy. Kan kompleto kayo iti gamit ditoy. At daaminan. Ayan ti sigod nga agnana ditoy, sir. Wenno ti driver ken hardinero yo. Nag-abroad. Tinulunga ka maka-abroad. Taday tamat ti kayat na. Kasta ka di, sir? Wen, katala. Ingkay alaanan dagiti kawasyo. Tamabalin yun ti mangrugi. Dito'y kayon nga agnaed. Kasano, Diego? Nagawid tan, taintalaan dagiti kawasta. Saan tan nga agsubli dito'y hideout? Tagyan tan ije balay ni Don Mario. Mas daawak kan ka, Orlan. Kasla nagbalbaliw kan anaming pinsan. Anya ti pakas daawam kanyak. Gaputa kasla saan ka adakas a tao ang makisarsarita kan ni Don Mario. Ken amum pa yung ti agyaman, idi iso ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken apakitaan ta itinasayaat. Saan ta nga ipadlaw, adakas ta a tao. Sabagay ngam kasano daytan? Talaga ka di nga ijaytan ayandang agnaad? Wen, ngem apaman a maalat ti kwarta ken alahas da. Pumanaw tamat ijay. Sige, kasta ti aramiden ta. Mario, kasla agdua-dua ak kadagijay a lalaki. Kasla awan panagtalag ko kadakwada. Amok dayta. Kanamok ngagtatakaw dagijay. Aniya? Nadlaw ko dayta ni dinatanawak ida, bayat ti kadak iti terasa. Kampay idi, agin inanada iti dala na batog to'y balay. Nga mamok ngagpalpaliiw da. Mario. Sabali mananda ito'y amisyon ta, Rita. Mario. Awan ti imposible iti Diyos, saan ka di? Tanupudno ti atap ko, ngagtatakaw da Orlan ken Diego. Tulungan ta ida ngagbalbaliw. O sige, sika ti makaam mo, Mario. Kadamo katulungan na ta ti Diyos. Tada ito itinted na amisyon ta iti biyag.
Titumulong ka dagitag kasapulan ni titulong ta. Sapay ko mga rod iti Diyos, taagbaligit ha, Mario. Agbaligi ta. Babaen mo't lang iti tulong ti Diyos, Rita. Kumusta kan, Eileen? Ada ka di pa'y abastom diti balay? Ado pa'y mat, manang. Mabitlaang, taikan ka iti kwarta. Oh, awatam da ito'y. Ha? Ne, ada pa'y kwartak, manang. Basta awatam. Imbag lang nga adan to igatang mo iti masapsapol mo iti pagadalan nyo. Agyaman nga rod no kasta, manang Sharon. Basta say-saya atom ti panagadal mo, Iti kasta, adda serbi ti bambannog kong agtrab-trabaho para ken ka. Wan manang, kat agyaman unay. Kat, kumusta ka matan dito balay? Awan mat parikot nga ure agmay saak, manang. Kano iti rabi kaduak ni Sofia. Ti kaaruba tayo abalasang. Dito'y amat maturog tapno adda kaduak no iti rabi. O sige, agan-anad ka akanayon, Arlene. Wan manang, kat uray si ka, agan-anad ka kumamot akanayon. Sige, ipadas ko ti agmaneho, sir. Nalipatak sa amutan. Nabayag ngamin adyak nagmaneho. Jeep idi, tiin manehok. Sige, ipadas mo ta. Agsanay ka pailang. Katinton mayatan, ingkan tumangalay ti lisensyam. Ha? Wen, iti kasta. Legal ti panagmanehom. Awan to ti agbali na parikot. Nalawa mo ti kalsada ditoy. Isuad ditoy kan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak. Orlan, makitam dagiti ruot anagado. Ikatum amin dagita. Dalusam amin. Takayat ko anapintas ti aglawlaw. Kat kayat ko apapintasam ti aglawlaw. Sige, madam. Di kay agdanag. Taipaay mi ti umno asweldoyo. At dapay bonus yun no kasta, makita mi anagagat kayo. Amin a binipisyo, ipaay mi kada kayo. Kano iti Paskwa, at dalata bonus yo. Ha? Ipaay mi ti amin a binipisyo yo, kas mangmanggad. Madam. Ala, umay ka, Orlan. Taisurok ti umuna nga aramidam dito'y hardin. Nalawa tinadalusam dito'y hardin. Sige, ituloy mo ti agdalos dito'y. Tainak mangisagana iti merienda. Sige, madam. Saan akon amangala iti babaunan? Takabailak pa'y matagluto. Sige, madam. Ituloy ko nga ron ti agdalos dito'y hardin. O sige, kat inak mangisagana iti merienda. Taamok amabisin kan. Agpapanda Mario kan Diego. Amok amabisindan. O sige, agmerienda tayo. Naimas day tayong sagana ni Rita a pagsasangwan tayo. Uwan, sir. Naglaing kang agmaneho, Diego. Kata si kaswentan ton te lisensyam. Agyamanak, sir. Kat si ka Orlan, amangan no kayat mo te agsurong agmaneho. Ibagam lang no kayat mo tay suro ka. Ha? Nasaysaya at no agadal kang agmaneho. Nakababain mat, sir? Awan ti rumba nga pagbainam, Orlan. O sige, isuro ka nga agmaneho. Orlan, Diego, at ka di kakabsat yo nga agad-adal? Awan kabsat ko, sir. Agmay-may saak. Nilatatang ko ti kadwa ki balay mi. Ket sika, Orlan. At nakabsat ko nga agad-adal iti kolehiyo, sir. Sige, si dadaan kami at tumulong.
Aging ka makalpas iti panagadal na. Ha? Si dadaan kami at tumulong iti kabsat mo. Mayat ti biyag ta dito'y ayan ta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agasawa abaknang. Libre pa iti abastuta. Agga po amin kadakwada. Wen nga rod, Diego. Amin akasapulan ta. Ket ipaayda. Nagsaya at dalaunay. Orlan, kaslam konsensya akon. Nakasaysaya at dakadata. Pagaramidan tapay laida iti dakas. Napanunot ko matday ta, Diego. Anya nga ta, no ipaypaysuta ti agtrabaho kadakwada. Total, ayos mo ti sweldo ta. Kan libre mo ti kananta. Kan may sa, tulungan da pay gayam ti kabsat mo, iti panagadal na. Diego. Wen, Orlan, ipaypaysutan ti agtrabaho kada Madam Kansar. Total, mayat ti biyag ta ditoy. Napanunot ko matday ta. Iso asige. Ipaypaysuta ti agtrabaho katakwada. Takas itinakunam. Mayat ti biyag ta ditoy. Kas ita, napintas ti pagididaan ta. Kutsyon, mayat ti maturog no kastoy. Alay. Maturog tan, Diego. Orlan, kaya't ko makasarita ti kabsat mo. Isu nga yung kanto sukunen, tayo pasyar mo dito'y balay. Sir? No kaya't nalakit diti agnaid dito'y balay, nasaysayaat pa'y. Iti kasta, adakad kadwa ni Rita. Saan nga ta asubran day ta kinasaya ati ho, sir? Agtalag kayo kadi adagos kada kami? Wen, Orlan, agtalekak kada kayo kini Diego. Kan maysa, kaya't mi ti tumulong iti agkasapulan iti tulong mi. Bakit kan lakay kamin? Awan anak mi, isungan anuan mi ti kinabaknang mi. No saan mi mat nga itulong kadag iti agkasapulan iti tulong mi. Sir? Katkas iti nakunakon, ingkan to ayaban ti kabsat mo, tayam-ammom kada kami. Kasta? Sigurado ka, Manong? Wen, iso asumurot ka kanyak. Sana bale, tawan klase ita, ta Sabado. Sige, Manong. Kaya't ko ti sumurot kan ka. Orlan, anak. Asino day tanga amaw? Di kayag danag. Nasayat da tao, nanang. Anak. Ala, agrubot kan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin ka di asumurot akmat. Ah. Kaya't ko ang makita day takunam nga amom. Sige, Manong. Bayamon na sumurot ni Nanang. Tapno mamamo na madagiti among. Nukasta, da kayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mariaw. Madam Rita, ay naagyaman ak iti Diyos. Am-am muna kami, kabsa? Uwan, sir. Ngamin, da kayo nga agasawa, ti may sa tumultulong ijay simbaan. Oh, nasayaat, ta nagsasabat ti dalan tayo. Naragsakak ang makaammo, ada kayo gayam ti amo ni Manong ko. Sir, Madam, agyaman ak una iti Diyos. Ngamin. Oh, di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Amuklatan. Kat sige, si dadaan kami at tumulong kan ka, Vivian. Agyaman kami unay, sir. Sakbay nga agawid kami, sir. Kaya't kapay apagyamanan, gaputa si dadaan ka at tumulong kadag iti anak ko. Nang runa unay ni Orlan, amom ka di, adadagsan iti barukong ko na iti nga anak ko. Kabsat mi, may. Dakos ti aramin na, sir. Kanayo nak nga agdanda nang may papankan ko na.
Kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Asapay la kuma, tamakita natin alintag adalan na para kankwana. Tapno sa anak kumahan nga agdandanag iti inaldaw. Kabsat, Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Natal nan diriknak, sir. Sa anak ko nga agdandanag. Gaputaam mo nga addan na saya at trabaho na. Gapukada kayo, sir. ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo, Mimay. Kat pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la kuma, tasaan asumyasi. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na, sir. Natal nan diriknak. Sa anak ko nga agdandanag. Gaputamok nga addan na saya at trabaho na. Gapukada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo. Kat pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la ko mahata sana sumyasi. Wan, sir. Idaw-dawat ko day ka. Si dadaan nakatumulong kadagitikas iti anak mo anayaw-awan iti dalanda. Nalabit aday ta talaga ti misyon ko dito irabaw ti daga. Ti mangiwanwan kadagiti naiwawa. Bendisyonan na ka ti Diyos, Don Mario. Sapay kumatag na nayon ti salunat mo. Tapno adupay ti matulong am akas ken ni Orlan nga anak ko. Orlan anak, agpakada kamain. Kat agsingsingpet ka kuma dito'y balay da Don Mario. Nasaya at daatao, anak ko. Awan ti di makaamamukan kwa na akamang ti simbaan dito'y lugar tayo. Nanang, Nasaya at da. Isuarumbang asaya atin yu ti trabaho yu dito'y balay da. Dakkel apagyamanak, anak ko. Gaputa si dadaan da at tumulong iti panagadal ti kabsat mo. Nanang, Anak, pangaasim, agtrabaho ka dito'y balay da. Nasaya at da at tao. Awan sa bali apampanunutan da, no di ti pagsayaatan ti tao at tulungan da. Iso apang nga asim, anak ko, agsingsingpet ka. Wan Arlene, awisan ka. Tadwa ta amapan aglaba iti balay da Doña Rita, intun Sabado. Ngamin, kunana ang mga yabak iti kadwa. O sige kayat ko launay. Isupay titangdan ko. Wan amom, nakasaysayat dagijay abak nang. Naanos, kan saan daan na imot? Imbag man takasta? Wan, isung ayaban ka, tapno ada kadwa. Kan kas iti nakunak, nasaya at datat tao. Iso asaan kang agbabawi as sumurot kanya. Wan, Vivian, sumurutakton ka. Isupay ti matgadak. Sharon, api nga taasaan matan nga umay da Mr. Bad ijay Cloud. Ay, Emma. Kuma, kalang at manen asumrek dito'y dagusta. Kadwa na ni Jeko. Ay, Oh, di mo ka di kailiw ni Mr. Bad? ha? Apay kumakailiw ko. Iti anya aga po. Amo, agayat dayjay kan ka. Ngamin, kasta unay apanang mingming na kan ka idi ijay Cloud. Emma. Amo, nuurnusin na laang tibagina? Ad na atumaar. Ay na, husto man ladaytan, Emma. Ay, jaklat na maiwak si iti panunot ko ni Diego. Kaano nga ta makitak manan? Makitam to latta.
Kanon to nga ta. Sapay kumata makitak to inton rabi. Umay ko alaan dagiti daddo maakawas ko, tatang. Nakastral kak ita iti trabaho. Ha? Nakastrak ka iti trabaho? Anya trabaho? Family driver tibak na nga agasawa. Dadun niya rita, kan Don Mario. Kamang da kanu iti simbaan dito lugar tayo. Damadam Rita, kan Don Mario. Ano kasta? Ay, nasaya at launay anak kau. Am-am mo yu ida, tatang? Wala. Amam mo kida. Taka mangakmat iti simbaan dito lugar tayo. Kat adaw tinatultulungan da. Kasta ka di? Kat pagyamanak, tay sugayam tibus mo anak kau. Agsaya at kakadakwada. Iswa pa nga asim, taag sing-singpat ka. Oh, Diego, agyaman na ta si marungkar ka dito iklaw. Kumusta ka? Nasihat lata ah. Sige ngay, kumusta ka? Nasaya at latamat. Ni Mr. Pan. Ayan na, apaya di mo ka doon. Saan na Mr. Bud tinagan na? No di kat urlan. Kat, apaya di mo ka doon. Di na mo ngay mayak dito eh. Nagkapuak ngamin iji balay ni. Kat di magasakla dito eh. Pagyamanak no kasta. Ngamin, kaya't ka ang makita. Kaya't ka mata makita. Ngam sa anak ngagbayag. Ngamin, at daa mo miitan kan ni Orlan. At napagpapayan mi abak na. May sa ka-driver ijay. Kat hardinero mat ni Orlan. Oh, di nasaya at naunay. Ayos lang ti trabaho mi. Tinaskan. Nasingpat. Kan managparabor ti amo mi. Dayta ti kasayaatan, Diego. Ngam, sa anak ang makapagbayag dito eh. Kaputas anak ang nakapagpakada iti amok. Awan anyaman na. Basta inton maminsan, agpakada ka iti amom. Tapno makapagbayag ka dito eh. Ay, sayang. Saan akadwa ni Diego ni Mr. Bud? Nagkita kayo kumama. Sana bale, at ang tulat na kundaway. Among ka di? Simple lang ti panagbiag na. May sa driver ni Diego, kat hardinero ni Mr. Bud. Anya ti maditi day ka? Awan madi iti dayta at trabaho da. Ngam data, madi iti trabaho da. Manala iti daytoy aklaw. Angam sa bagay, saan taakas ka dagiti daddo nga agpapairwar. No di kat agpatinggata laang iti intablado. Kano adda aggusto amang table kadata. Emma, Kan, adda limitasyon na dayta. Saan data ang mabalin at tsansingan dagiti bartak alalaki. Tamadaksan da laang. agan ano sa pito. Gaputa adulat na titip amaaw-awat ko dito. Kan sa bali pa iti talaga asweldo ta. Wan nga rod, dakdak kulat tatitip mo man siya. Ngamin, napintas ka. Idinto ta siya. Kadaw yan lang ti pintas ko. Taptapalak ti rupak iti make-up. Kadaw yan man ti pintas mo ako na. Ngam nagsaya at ka matatao. Sharon, kinapod mo na. Kaya't ko ti pumanaw di tiklan. Ngamawan mo ti sigurado apang gada. Kasta akmat Emma. Agad adal ti kabsat ko. Iso nga agan agos ang baylaang dito eh. Tinaskan. Aywanan ta ti bagita. Iso ni Arlene agayim ko, madam. Iso ti katwak nga aglaba. O sige, awan parikot iti dayta. Ala, aglaba kayo, taikan kayo iti tangdan nyo. Agyamanak, madam. Naimbaglaangan ta inayabanak ni Vivian. Iso pa'y ti matgadak kada kayo. Naimbagla nga allowance ko iji pagadalan. Agad-adal ka?
Pagad-adalin nak ti kabsat ko, madam. Nagsaya at maten akabsat ti kabsat mo. Tapagad adalan na ka. Awanan naganak mi, madam. Isu animanang ko, tinangako iti responsibilidad para iti panagadal ko. Saan nan nga intuloy ti agadal, kat nagtrabaho. Takayat na, asyak kanulaangan ti makalpas. Kastagayam. O alagarod, aglaba kayo. Tanayunak ti sweldoyo. Adday ta. Naisalapay ta amin ng alinabaan ta. Madamdamapay. Mamagaan danton. Tana ispinda mo? Nakasingsingpot ni Madam Anya. Pinagmerienda na tapay. Naanos da talaga. Kat, sa dino nga iti ayan ni Manong mo? Saan ka di nga agpapaaymot ditoy? Rimwarda ka no kada sir. Ti asawa ni Madam. Isuro na ka no ti kabsat ko nga ag-drive. Nagsaya at dagayam nga amo. Pudnot ako nam Arlene. Nakasaysaya at da nga amo. Amumat kayam ti agmaneho, Orlan. Wen, sir. Nag-eskwela akmat iti driving. Day talaan, tasaan ka nagmaneho. Tawan matlugan ko. Nasaya at launay. Sige. Asikaswen tayo ti lisensyayo. Kat kayat ko ngagsanay kayo pa'y ngag-drive. Sir Mario, agpakada kami biit kan ni Orlan. Sa dino ti papananyo, kat sumit ngeten. At dala sarungkaran mi agagayam. Di ka agdanag, sir. Agsubli kami matlaang adagos. Ala, awan parikot iti dayta. Mabit lang kang kayo iti kwartayo. Imbag lang ay gatang yo iti chocolate nga isang petyo kadag iti ararmanyo. Ha? Ni Sir Mat. Bala, mabit lang nakmangala iti kwarta. Kumusta ka, Shasha? Sharon, tipod no anagan ko. Sharon? Orlan tipod no anagan ko. Sana Mr. Bad. Wan, amok day ta. Kumusta kan? Nabayag basit adida ka nakita? Kastoy data, adaklat tay ti day ti aklab. Makigasang-gasang, tapno mapaadal ko ti kapsat ko. Ha? Kat uray man nalak iti day ti aklab. Taagpatinggalaan di ta ti trabaho. Amok asalwadan ti bagi. Nasayat no kasta, Sharon. Kat sika, kumusta ka man ten? Kastoy. Iiliw ka. Ha? Sabay kong matawan pa'y nobyong, Sharon. Aapay anak mo naman ti kasta. Tapno aman kay nagaw ko ka. Kinapod muna. Saan ka maiwaksi iti panunot ko? Orlan. Ibagak tirik nak, Sharon. Kat sabay lako mata di ka gumura. Agayatakan ka. Ha? Kat sabay lako ma. Tawan pa'y nobyom. Awan pa'y nobyo. Kaputa awan pa'y day iti panunot ko. Tikas ganan kanya, kat di kapsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Day tiga po na nga daaklat ta dito'y club. Ta dito'y club, nalakaasumrak ti kwarta kanyak. Nupay kasta, kas iti na ko na, amok asalwadan ti dayaw ko. Agadaan at kakanayon iti kadam dito'y club. Ket mangnamnamaan. Adumteng tutigon daway. Amakapanaw ka dito'y. Ket madaan ka iti mas nasaysayata panggadan. Sapay ko matakasta. Agadaan at kakanayon, Sharon. Ket laglagipan. Akanayon ka pampanunutin. Sige, agpakada ko na, Emma. Agsubli kaming tumanan kan ni Orlan. Sige, Diego. Agyaman na, kasi marungkar kayo. Urayak lang ang malpas da Orlan kan Sharon nga agsarsarita. Katin kamin.
Saan mi ang mabalin ti agbayag dito eh. Sige. Basta gananad ka kanayon ha. Aywanam ti bagim. Ituloy mo salwadan ti bagim. Wan, maawatak ti kayat mo asawan. Kat di ka agdanag, Diego. Aywanak ti salunat ko. Ken oray sikaan, di mo baybayan ti salunat mo. Aramidag dayta, para kan ka, Emma. Sinungbatan ako ni Emma, Orlan. Nakaragrag sa kakita. No kasta, agayan ayat kayon? Una, katsikangay. Sinungbatan nakakadin ni Sharon? Saan? Diyak kayat nga apuraan. Kayat ko ating-itingan na pa na imbag tirik nana. Sakbay amang ikadang. Ngam siyak, sinungbatan na ko ni Emma. Nasayat no kasta? Ay, mabainak, Orlan. Kan maamakak. Amangan no maamuan na, amay saak ngagtatakaw. Kat ibrik nak matlang. Diego, Anya nga tati aramidag, Orlan. Ibagak nga takan ni Emma, tipod no akin nataok. sakbay nga ibagam day takan ko na. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam, Orlan? Ulitam man. Tikunak, agbalbaliw kapay nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko na. Katsika, agbalbaliw ka kadimat. Wan Diego, agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka diti nangagaw, Orlan. Ulitam man. Agbalbaliw tan Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam? Orlan, ulitam man. Tikunak, agbalbaliw kapay nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko na. Katsika, agbalbaliw ka kadimat. Wan Diego, agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka di tinangag ko, Orlan. Ulitam man. Agbalbaliw tan Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Ha? Kaslamay ikahawa ka dagitang ibagbagam Orlan. Nasao kanyak ni Sharon ti makagapo. No apay nga adda ita ijay club. Ngam kasano nga ibagakan ko na apumano ijay. No mas dakdakas mat ti trabahok. Ha? Iso anasay-saya at magbalbaliw tan. Kat agurnong ta para kadakwada. Orlan. Mabalinda ti manglukat iti pagtagilakwan. Basta da kwartang aramaten da. Kat naskan nga agurnong ta. Tapno adda pagpuunan da. Una, nasaya at dahit anak ko nam, Orlan. Sige, aggagatang agtrabaho, dito'y ayanda dun, Mario. Itikas ta, maiayo da ka data. Juan Diego, manipod ita. Agbalbaliw tan. Saan ta nasublyan ti dakas at trabaho ta? Mario, maasyanak iti gayam ni Vivian. Ni Arlene, kayat ko at tulungan ta. Gayam ni Vivian? Wen, tay kadwa na naglaba ka dagiti kortina ken ulas. Kayat ko amay sa kadagiti tulungan ta. Uray matrikula na laang ti itulong ta ken kuana. Akas matlaang ka ni Vivian. Dakkelan aba nagday ta ken kuana. Sige, sikat ti makaam mo. Inton maminsan nga umay dagla ba? Kasaritak ton ni Arlene. Awan ti makunak iti dayta. Tumulong talatta kadagiti agkasapulan iti tulong ta. Tanalabit. Dayta talaga ti misyon ta iti daytoy abiyag. Agyamanak taimay kayo. Aglaba kayo ita iti kawusmi. Wan, madam.
Nalaingak nga aglaba, madam. Nadalos ti labaak. Oray siyak, madam. Kandi kay agdanag, tasay-sayatan mi ti aglaba. Arlene, kayat ko nga ibagakan ka. Asya kon ti makaammo iti matrikulam. Akas ka ni Vivian. Ha? Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kat siya kon ti makaammo iti babayadam ijay pagadalan nyo. Ha? Agtagtagain na pa ka di, madam? Husto ka di dyan nangag ko? Wen, dagitikas kada kayo ti rumbang a matulungan. Nagsarita kami nga agasawa, amay saka at tulungan mi. Ala, agyaman ak unay, madam. Agyaman ak unay. Basta ikarim asaya atem ti panagadal mo. Ikarik, madam. Ikarik. Madam, nakasaysaya at kayo launay. Anya ti makunayo, madam. Nagpintas ka di matlang tinamayak iti hardin nyo? Nagmula akon kadag iti agsabong iti napipintas. Wen, Orlan, nagpintas to'y hardin. Kan nadalos ti aglawlaw. Agyaman ak tamaragsakan kayo, madam. Mabalin kon nga awisen dagiti kagayom ko. Kat dito'y kami hardin nga agsasarita. Ngamin, nagpintasan dito'y. Agyaman ak, madam. Ay na, maragsakan ak, Orlan. Gaputa nakitak ti kinagagat mo. Wen, madam. Talagang aggagatak. Ngamin, nasayat kayo. Kaya't ikarik. Ad dapat ti panagagat ko ngagtrabaho dito'y. Tapno maayayo kayo. Kat maragsakan ak iti dayta nga imbagam, Orlan. Ituloy mo ti aggagat. Ta tinagagat ken naanos, adayo ti maturong na. Kumusta kayo dito'y balay, nanang? Nasaya at kami mo't iti kabsat mo. Awan parikot may. Itala nga makita kayo ang nakaisam ay. Wen, anak ko. Ngamin, naragsakak para ken ka. Gaputa ijay kabalay da dun Mario nga agtrab-trabaho. Wen, nanang. Ngay maglakit din. Tani Don Mario ti mismo ang nangalukoy kada kami. Ngagtrabaho kada kwada. Pagyamanak day ta iti Diyos, anak ko. Isu nga agsingsingput kan. Igaud mo ti agtrabaho. Gaputa nasaya at da nga amo. Wen, nanang. Ket saan mo kuman asublihan ti sigod at trabaho, anak ko. Tamaisag makalaeng. Ikarik, nanang. Kanayon kami amadandanagan kin ni Vivian gapuken ka. Nga amangan no iti maysa nga aldaw. Ket addandakes anapasamaken ka, anak ko. Nga amangan no addakan iti pagbalutan. Nanang. Isu atan likod amon ti dakas nga aramid, anak ko. Ket agbalbaliw kan. Di ka agdanag, manong. Igaad ko ti agadal. Nang runa, tadamadam rita ti agbayad iti matrikula. Tulong da kano iti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kaya pagyamanan tayo dayta. Kan sabali pa iti swildok ano, inak aglaba iti balayda. Nagsayat dalaunay. Igaad ko ti agadal, manong. Nang runa, kat ada si dadaan amang tulong kanya. Nasayat ti kasta ka panunutam. Agadal ka. Para iti nasaya at amasakbayam. Naimbag ta imay ka, manang Sharon. Amom ka di? Adda pa kilablabaak no iti Sabado. Imbagak matenkan ka adikan agbambanog pay. Apay, saan ka di nga umdas ti itad ko nga allowance mo? Kaya't kalaang atulungan, manang. Sana bale, ta saan kami mo't unay amabannog, ta damot washing machine. Kan ammo, manang, ni Madam Rita kano ti makaammo iti matrikulak. Basta ikarik kano, nga igaad ko ti agadal. Madam Rita?
Wan manang, ti amo ni Vivian agayam ko. Baknang dangamin, kan awan paggastusan da. Anya? Wan manang, uray ni Vivian agayam ko. Damadam Rita ti tumulong kan kwa na iti matrikula na. Sigurado ka iti dayta? Amang ano anya mo ti katukad na dayta tulong da? Nasaya at da, manang. No kayat mo, sumurot kanto kanyak intun Sabado. No addawayam. Tayam amo ka kadakwada. Kantap no mapanak na kam, anasaya at atao da Madam Rita. Agpada kayon nga dan iti lisensya iti panagmaneho. Awanan ti parikot. Agyaman kami unay, sir. Agyaman kami, sir. Ita, addan katulungak nga agdrive, no kasta nga da misyon na papanag. Anya misyon, sir. Kadwa na misyon ko, ket timapan kadagiti lugar nga kasapulan iti tulong. Kastagayam, sir. Iswa na saya at adda kayo adwa. Tapno adda kaduag, no kasta nga da misyon apapanag. Agyaman kami iti panagtalakyo, sir. Nga oray ammoyo adakes kami at tao. Gaputa mo nga itultuloy yo ti panagbalbaliw yo. Wen, sir. Agbabawi kamin kadagiti dakes nga aramid mi ti kalabas. Agtatakaw kami idi, sir. Kinapuno na. Kaya't mi asar kanto'y balayo. Wen, amok na ita. Damo pa'y lang nga makita kayo, ket amokon nga agtatakaw kayo. Sir? Ngem nasayat lata ti Diyos kunakmanen. Gaputa ita, ket nagbalbaliw kayon. Agbabawi kami ni ti kinadakes mi, sir. Nasayat launay. Ket ita, ilinteg yon ti dalan yo. Kasta ti aramidin mi, sir. Katagyaman kami kada kayo. Tada kayo tinang tulong kada kami. Wan, sir. Agyaman kami unay kada kayo. Kat di ka agdanag, sir. Tasaan kami akas iti sigod. Sabali kami itan, sir. Saan kami ngagtatakaw akas iti sigod. Nakaamiris kami, sir. Maragsakanak para kada kayo. Vivian, anak, kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mo't nanang. Ad-ada nga igaad ko ti agadal. Nang runa pa, itaanda tumulong kanya. Wen, anak, di mo sayangan day taabindisyon kan ka. Wen, nanang. Ay, kaslaad da na parot asiit iti pusok, anak ko. Anya? Nabangaran ak iti husto. Kanaragsakak. Kabaudyanan na. Mariknak metlaeng enti kastoy. Saan ako nga agparikot ken agdandanag iti husto. Naimbag ti Diyos, nanang. Wanan ako. Naimbag ti Diyos. Sige, aglaba kayo manen. Katamuyo ka di, magustuak ti labayo. Nadalos kan nabanglo. Kaya't naasawan, nalaing kayo nga aglaba. Nadalos ti trabaho yo. Kat saanak ang nagbidot at tumulong kada kayo. Gapo, tanapuno kayo iti trabaho yo. Agyaman kami, madam. Saysayatan mi ti trabaho mi, madam. Gaputa di mi kayat ama ikat ti panagtalakyo kada kami. Nang runa pa, kat nakasaysaya at kayo, madam. Wan nga rod, madam. Saan amamati ni manang ko at tulungan dak iti panagadal ko. Iso akayat na nga umay to sumarungkar kada kayo. Tapon kan na no pudno ti imbagak. Wen, Arlene, ayabam to ni manang mo. Kaya't kumatamaam mo. Wen gayam, malagip ko. Kasangay ni Mario inton umay alawas. Apag iso, mangangay tayo iti basit a party. Agyamanak, madam.
Ala, aglaba kayo. Kat ag merienda kayo latta inton mabisin kayo. Siya kung ti makaamong agluto iti pangaldawan tayo. Tumulong kaming tulatan nga agluto, madam. Nalaingak nga agluto. Oray siya, madam. Nalaingak mo't nga agluto. O sige, nudayta ti kunayo. Magustuhak ti luto yo. Awan makunak kada kayo adwa. Ad-adda ama ay ayo ak kada kayo. Gaputan na laing kayo nga agluto. Kayat ko nga inton kasangay ni Mario, da kayo ti kadwak nga agluto. Wan, madam. Wan, madam. Nasaya at launay, tanalaing kayo nga agluto. Dayta ti may sa apaglaingak, madam. Oray siyak, madam. Kanayon nak idi nga isuro day dinanang ko. Idi ubingak pay laeng. Kat aging ga ita, saan ko analipatan dagiti insuro na? Nalaing ti inam nga agluto no kasta. Wan, madam. Ala, mangantayon. Kat aglalanglang tayo at allo. Rimwar ti asawa kakadwa na da Orlan ken Diego. Para iti misyon. Misyon, madam? Wen, adda mapanda tulungan. Talaga gayam ama nagtulong kayo, madam. Mario, kasangay mo inton bigat. Saan ka kadi nga agselebrar? Umdas kaniya kung ti agkararag, kanagyaman iti Diyos. Gapo tadimtang manen ti kasangay ko. Napanunot ko, anasaysaya at no agselebrar tayo. Kanapag-iso nga umay ti kabsat ni Arlene. Awisan ta amin ida. Ti pamilya ni Diego, ti pamilya da Orlan, ti pamilya ni Arlene, ken dagiti daddo mapay akatulungan ta. Iti kasta, iso dati kadwata nga agselebrar. Sige, makamu ka, Rita. Kasarita kida. Kat da Arlene kan Vivian ti kadwak nga agluto. Nalaing gayam dagiti nga agluto. Bilibak kadakwada. Ala, kasta nga rod ti aramidan tayo. Awan ti makunak iti dayta, Rita. Inawagan nak ni Madam Rita. Kasangay gayam ni Sir Mario inton Sabado. Kat data kanu ti kadwa na nga agluto. Wen Arlene, kasta mo ti inyawag na kanya. Sige Kuna na nga awisak ni manang ko. Tapno maam-am muna. Wen awisam tapno agaam mo tayo amin. Nasayaan man. Parang agam-amo da ka ni manong ko. Kat ang ginusto da. Mayat nga ron, ano kasta? Anya nga iti amuta, ano ang ginusto da manong ko? Kan manang mo. Asino di kinasaritam iti cellphone mo? Ni ka di Mr. Bad. Di mo nawagan iti Mr. Bad. Orlan ko namlatan kan kwa niya. O sige. Ag-date kayo kadi? Saan nga iso ti kinasarita kiti cellphone ko? No dikat ni ading ko. Oh, apay? Adda parikot na? Kaya't nakano makasarita di among na at tumulong kan kwa na iti matrikula na. Oh, talaga? Ay na, naimbag man tada tumulong iti matrikula na. Adda pa'y lagayam kasta at tao itanya. When my friend, addalat tamat dagiti nasasaya at atat tao. Iso ako yugak ni Aileen into nagsapat. Tamapan kami iti ayan ti amo na. Sige, friend. Nagasat ti kapsat mo. Tada si dadaan at tumulong ken kwa na. Ngam saan lang siya ti mapan. Sumurot ka man tapno adakadwa. Diyak kaya't adwa kami laang iti kabsat ko asumawa ka dagi di abaknan. Kan maysa. Kasangay ka no ti don nga amo da. Iso nga ad-adda mabaina. Kaya't ko ako yugan nakto. O sige, kuyugan kayo. Agyaman na ka. Ni, orasan asumaba ka kigen tablado. O
O sige, agsagana ako, friend. O sige, ay maskaram ha. Ama numalipatan. Oh, aday ta. Nakaluto tayon. Uwan, madam. Agidasar tayon, madam. Wen. Nakasaganan ti lamisaan iti paraangan nyo, madam. Inikakon iti ap-ap na. O sige, nasaya at launay, Vivian. Alangarod, isagana tayon dagiti taraon. Aday ta, nakasaganan ti lechon, Orlan. Natadtadtan. Madam Damapay, umayan dagiti sa nga ili da madam. Datayo la kanumat ti agsasango. Ha? Sobra unay ti taraon. Ngam, umay to siguro, dagiti kaaroba ah. Nalabit akas ta. Ala, aramidan ta pa'y dagiti naskan nga aramidan ta. Sakbay amang rugi ti party. Huwag Orlan, sayang. Numabalin la ko mga imbitaran da Sharon kan Emma. Wen, ngam nakababain mait. Huwag nga rod. Ngam, padasak man nga ibagakan ni Madama. Barang kayat na nga imbitarak da Emma kan Sharon. Dumaray nga ta da Sharon kan Emma, iti kasangay ni Don Mario. Gagayam, di uliwayan adenggan. Naragsak mi nga awatengka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Anya nga ta, no ibagak kan ni Madam. Taawisak daya makan Sharon. Saan nga ta nakababain? Padasak lang ah. Wanya, nakasagana gaya man telitsyon. Sir, mabalin ka di nga awisan mi, tay dua gagayam mi. Dua dalaan, sir. Awan pare ko, Diego. Sige, awisin nyo ida. Un, sir. Agyaman kami unay. Sorry, Diego. Ngamin, adamat papanan ni itakin ni Sharon. Kat importante launay. Sorry ha, no di ka mapatgan. Sige. Awan parikot, Emma. Next time to lang Roden. Sorry ha. Wen, awan anyaman na. Alang Rod, kastapay. Agan-anad kayo akanayon ka ni Sharon. Wen, Diego. Alang Rod, kastapay. Bye. Bye, Diego. O, anya ti ko na ni Diego. Aw-awisan na ta iti kasangay ti amo da. Ngam imbagak asaan ta amakapan. Ta importante ti papanan ta ita. Ngam mabalin mo't amapan kalatta. Ay, saan Imbagak mat kan ka akuyugan ka. Alangarod, no nakasagana kan, rumartan. Wen, Sharon. Nay, si kagayam day tadimsa ag itay iti jeep. Kabsat. Papanam. Di tabalay ti amo dagiti anak ko. Sika, taga dito'y kakaday. Taapay nga adda ka dito. Dumarayak mat iti kasangay ti amo ti anak ko. Aya, no kasta, agpada ta kasangay ti darayan ta. Day taman dakkel abalay ti papanak kabsat. Ayan na. Day tani, day tadakkel abalay. Ha? Ay, haguray ka. Kat day tamat number ti balay ti papanak. Kasangay ka no tinon nga amo ti anak ko. Kat nasken ka no adumarayak. Takayat nakamakita dagiti amo na. Ha? Kasta, di umay kang arudan, tasumrektan. Nasaya tay may kayo nanang. Yamamok ni Diego agayem ko. Kumusta kan, Diego? Nasaya at mat, nana. Ayun gayam. Isuni tatang ko. Naawis mat dito'y. No kasta, da kayong anak mi, kat agayam kayo. Una na. Ni, kita man nga agpayso ti panakairan-ranana. Taagam-amu kami mat kinitatang mo. Maragsa ka nak.
Tagayam kayo gayam iti anak ni Kabsat Mimay. Wala. Umay kayo, tata. Nanang. Umay kayo, tagtugaw kayo. Urayan tayo arumar da Madam Rita ken Sir Mario. Nasaya at taimay kayo, kakabsat. Pagyamanan mi tadimaray kayo, itaakasangay ko. Wen, madam. Sir, di minamnamaan. Ngagkita kami kan ni Kabsat Mimay dito'y balayaw. Jak namnamaan at ti anak ko, kan ti anak na kat agayam, sir. Ma'am. Di minamnamaan. Ngagam muda. Ay ka nasaya at nga ron no kasta. Tapno agaam mo tayo amin. Makita mi anasaya at ababaroda Orlan ken Diego. Nupay kunada asigod adakes ti aramid da. Imbilang milat ta ida akameng ti pamilya mi. Kat makita mi met ti panagbalbaliw da. Iso anak karagragsakak, madam. Agyaman ak iti Diyos. Pagyamanan may madam. Sir, tada kayo tinagbalain nga amo da. Naimbag unay ti Diyos. Tadi nang natikar-kararag me kanikabsat Mimay. Nasaya at unay ti Diyos, kakabsat. Saan nga agbaliw ti ayat na? No kasta, kabsat mo ni Arlene, Sharon? Wan Orlan. Katkabsat ko mat ni Manong Orlan, manang. Husto jay ko nata adwa, Vivian. Agbagay da manong mo, kan manang ko. Unyag paiso. Husto kayo, agbagay daan doon. Ket no agayan ayat da. Anya? Puto ka di, manong? Manang, agayan ayat kayo iti kabsat ni Vivian? Siya konti sumungbat. Wen, agayan ayat kami. Ayos! Madam Rita, siyak tay kabsat ni Arlene. Agyaman na kada kayo. Gaputa, tulungan nyo kano ti kabsat ko iti panagadal na. Wen, balasang ko. Makitak ngamin ang nagagat kan nasingpat ni Arlene. Akas kan ni Vivian, agayam na. No kasta, agyaman na nga rod. Nasaya at kayo unay, madam. Nagsarita kami iti asawak. Kat inayon mi ni Arlene iti listaan dagiti estudyante nga agkasapulan iti tulong mi. Pagyamanak unay, madam. No kasta, mabalin ko nga rodon ti agikat iti sigod at trabaho. Kat mangsapulak iti mas disente. Oh, apay, anya ti trabahom balasang ko. Manala iti club, madam. Anya? Ijay ngamin club. Nabibit asumrek kanyak ti kwarta. Ngamin, adalata dagiti lalaki amang tad kanyak iti kwarta. Ha? Saan kami nga agpapairwar ka ni Emma, madam? Makunaasaan anasaya at ti panggadan mi. Oh, kastagayam. Kaya't ko makalpas ti kabsat ko iti panagadal na. Tapno nasaysaya at ti masakbayan na. Dayta ti gapuna ang nagtali na edak iji club. O ala, balasang ko. Kitaak no anya ti maitulong ko kan ka. Amangan no mabalin tayo ti manglokat iti kantina. Wenno, pagtagilakwan, ada kayo ti mangimaton. Jak ni namnama at ito'y gayam ti pangawisam kada kami kini Sharon, Keko. Un Emma, katjak mo't ninamnama. Adito'y gayam ti kunam adarayan yu aparte. Ti amo ni Arlene, isumat gayam ti amo yu. Gusto ka? Nagsayaatan apan nakairanranana. Amom ka di, Emma. Nakasaysaya at da Madam Rita, kan Sir Mario. Gapu kadakwada. Nakaamiris kami kan ni Orlan. Ket talaga nagbalbaliw kami. Nasayaat na unay. Dakas ti aramid ni. Tagtatakaw kami. Holdapar. Ken anyapay dita adakas apag kwartaan.
pagyamanan mi. Dadadasar kan madam. Nga isuda tinang ipamatmat, adakas ti aramid mi. At dati mako na panagbabawi, Diego. Kadda kayo nga eh. Awan ka diti panggap yung agikat iti club. Mabalin siguro a pumanaw kami iti club. Basta adda sigurado a panggadan mi. Ngamin, narigat ti awan panggadan na. Takas kanya, siyak tinamnamaan na ng kantatang ko. Un Emma, padasan tayo ti agtitinulong. Para iti masakbayan tayo. Planok ti akid daw ititulong kada Don Mario, ken Doña Rita, para kada kayo kini Emma. Sharon, takayat ko pumanaw kayo ni iti club. Diyak kayat ngagtalinaad kayo ijay. Saan ka nga agparikot iti dayta? Gaputa si dadaan at tumulong ni Madam Rita. Mangipatakder da kano iti pagtagilakwan, nga imatonan mi ka ni Emma. Tapno pumanaw kami ni EJ Club. Uy, nasayat nga rod no kasta, Sharon. Among ka di nakaragrag sakak ita, Orlan? Uray siyak, nakaragrag sakak, gaputan amamu ka. Kat nagbalin akaayan ayat ka. Naragsakak, gaputa nagbalbaliw kayon ka ni Diego. Naamok ti amin may papan kada kayo. Ngam itilikodan dayta. Inayat kalata. Taamok nga iti may sangal daw. Kat makaamiris ka. Kan, agbalbaliw ka. Nagbabawya akong ti amin adakas nga aramid ko iti. Isungay ta, mga barwanan tayo. Para itinasaya at amasakbayan tayo. Agyaman na kada kayo amin kakabsat. Tadimar ay kayo ita akasangay ko. Ket danggayan dak nga gragsak, kaya nagyaman iti Diyos Apo. Tanadanon ko daytoy atawen ko. Ket sapay lakuma, taipaayan nakpay iti at atidog apa nagbiag. Naragsak apa nagkasangay mo, sir. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Sir Mario. Sapay lakuma, taipayan na katidyos iti atidog pa'y abiyag. Tapno itultuloy mo titumulong iti agkasapulan iti tulong mo. Agyaman ak iti daytaan ay bagam, Orlan. Agyaman ak unay kada kayo. Alangarod, intay pagsasangwan dagiti na isagana para iti daytoy akasangay ko. Agpakada kaming arudan, Madam, Sir. Uray siyak, agpakada akmatan. Sir, Madam. Sige, katagyaman ak iti idadarayo. Agyaman kami iti dadarayo. Kat kayat ko asumarungkar kayo latta dito balay. Pagyamanan minukasta, Madam. Pagyamanan mi manan. Tada kayo tinagbalin nga amo, da Orlan kan Diego. Sir, Madam. Ituloy tayo nga ikararag, tiagtultuloy a panagbalbaliw da. Nagbabawyan dan tinapalabas. Isu nga ita, nalintegan ti dalan nga ayanda. Pagyamanan mi unay dayta, Madam. Hagyaman kami unay iti Diyos. Naitulod kan dito'y dagosyo, Sharon. Agyaman nak, Orlan. Da Diego kan Emma. Napanda nag-date. Nasayat mat, tadudo ata dito'y dagos mo. Tapno makapagsarita ta nga awan ti makasinga. Orlan. Agyaman ak manen, tadi mo kitkitaan ti napalabas ko. Ket inayat naklatta, Sharon. Adda ti makuna, apa nagbabawi, Orlan. Nang namnamaak nga iti may sangal daw, kat pagbabawyam dagiti dakas nga aramid mo idi. Kat pagyamanak, tadimtang day taagundaway. Naamiris ko, nga adayo gayam anaragragsak ti panagbiag, no pasig anasaya ti aramid. Iso nga ita, saan ako nga garamid iti dakas? Kat pinagbabawya akong tinapalabas. Nasayat no kasta, Orlan. Agyaman akmat, tauray may saak lang aman nala.
Kat saan ka na dismaya? Inayat naklata. Wen Sharon, ay ayatan ka. Kat iti pa nagbabawik, ken iti pa nagbalbaliw ko, para kan ka, kan iti pamilyak. Baliwan tayo ti mangrugi. Orlan, Sharon, inarakop nakmutan, Orlan. gaputan na ragsakak. Kat bay anak lang asi aarakop kan ka. Kabayatan ti panagsarita ta. Orlan, Ay ayatan ka, Sharon. ay ayatan ka mat, Orlan. Agtinulong ta, para itinasayat a masakbayan ta. Ken ti agbalin to a pamilya ta. Di ka man maipayan itinaranyag a panagbiag. Ngam ikarik, maipaayan ka itinaragsak a pamilya. Wan, Orlan. Agtinulong ta para itinasaya at amasakbayan, ti agbalinto a pamilyatan. Nay, kabsat, si kagayam dayta. Ita ka anak iwisa? Huwain kabsat mimay. Tasaan ka na kaumay idi agsapa. Ay na, agpada tagayam. At damadlaw ko kan kakabsat. Kasla nakalawlawag teropam Gapu nga ta saan akong nga agdandanag. Naragsaka kaon kabsat. Wen, agpada ta, kabsat mimay. Sa anak maten nga agdandanag. Ngamin, nagbalbaliw ni Diego nga anak ko. Uray ni Orlan. Ay, agyaman ta iti Diyos, kabsat. Tanabang aran tamot laeng-en. Wen kabsat. Ngam ti parekot ko ita. Ket no sa dino ti pangalaak iti adu ababoy ama parte inton agkalaysa ni Diego. Agkalaysa? Ket no inyam amuna kanyak tay kaayan-ayat na. Ni Emma napintas mat abalasang sika. Jak namnamaen ama kanobya ni Diego iti napintas adayak. Wen, kabsat. Uray ni Orlan. Inyam amuna met kanyak tinobya na. Napintas met laeng. Sharon tinagan na. Kabsat nagayam ni Arlene, agayam ni Vivian nga anak ko. Kamaudyanan na. Addanton manugang kaw. Uray siyak. Addanton manugang ko. Ay na. Ket addanto umeten apok nga ay aywanak. Ay, katuray siya ka. Maadaanak tumet iti apaw anataer akas kanya. Uray siyak kabsat. Maadaanak tumet iti apo anapintas. Akas kanya. Nakaragrag saka. Taado tinapaglakwan mi ita dito'y pwesto mi kini Sharon. Madlawan na ragsak ka. Pagyamanan mi iti Diyos, taadadamadam rita anang tulong kada kami. Wen, managtulong da. Iso asaan tayo asayangan dayta. Igaad tayo kit diti ag trabaho. Tada tayo matlaang ti agsayaat. Kumusta kayon? Adda kayo gayam dito pwesto dagiti babalasang Orlan, Diego. Wen sir, sinarungkaran mi ida. Wanya, kaya't yun ti agkalaysa? Agida nakalaysa ti maangay no kaskasano. Sir, agurnong kami pa'y para iti dayta abanag. Awan parikot iti dayta. Siya kung ti makamo iti gastos. Sir? Wen, nang runa tamay maysa tayo na pamilya. Inyari kayon nga anak. Ngam, sir, Agkalaysa kayon. Tapno makita mi pa'y dagiti agbalin nga apo ko mi. Nakasaysaya at kayo atao, sir. subadan mi ti kinasayat yo kada kami, sir. At da kami lata iti sibay yo. Ket da kami ti mga iwan kada kayo kini madam. Aging gay ti panagkapsot yo.
Maragsa ka na kamakangag iti dayta na ibagam, Orlan. Katagyaman na kiti Diyos no kasta. Katala, agsaga na kayon. Ta double wedding ti maangay. Sir? Sir? Wen, Sharon, Emma. Dagamin ti makamoy ti gastos para iti kalaysayo. Nasaya at launay ti Diyos. Kadagitikas kada kami, anapudno iti panagbabawi na, sir. Wen, Sharon. Nunapudno ti panagbabawim, ket sidadaan ka nga agbalbaliw. Bendisyonan na ka ti Diyos. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabalin mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas iti asidag ti balay mo. Talaga adito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula ken agtara ken naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tada dagiti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, ta dito'y probinsya ti pagnaedam. Awanan ti kadkadwam dito'y. Amo ma ti makagapo, no apay asanak ang nangasawa, ading ko. Ken maysa, sa anak mat ngagmay maysa, gaputa adamat ni Isadora, tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyaman na kay Isadora, aywon gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan ije market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro takin ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin ang makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man laan nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tentun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no isu amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, ha? Ay na, nagadumot din ti tao dito palingke. Danda ni saan tayo ang makapila, sir. Ay, huwag nga ron. Hanggang sa nabalay. Basit lang tigatangan ta. Ay, si kakandidalan ko si Kabunsa. Sansali ka. Anong midang aramidok dito, yaya? Allah, siya kayo, mana. Awan na midang. Ay, Mabisina ko na yan.
Iso ang mabalin ka ni kan nakiti mako. Ay, awan ti maitod ko makan. Ay, una yun. dito. Saan na ka makalako? Pasagsali ka tumat namin. Nagalasmat ng titrato di babae iji bulsak. Di naman lakaasyan. Ay, bunngag paiso. Ay, mabitlaan nga. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan naming pangalaki ti kanag. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan ti kasta nga aramid mo. Ha? Saan ka kadi amaasyan itubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaad na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang itimakan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti panang tulong yu kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dangiti dadakal mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay, edi talupay lang titawin ko. Jack mat amuno sa nino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gaputa sipod ubingak. Saan kami mat a nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Katno bilang adda kasapulam. Ibagamlaan kini Isadora. Ti babaunan dito'y balay. Agpaiso, sir? Kayat yung agyanak dito'y balay yo? Ang nakababain mat. Gaputa mainayon akpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kamila ang kani Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka mat? Agaw-awis dagiti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ga kadi itakat saan mo pa'y laang anaikat day ta abisyong? Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Dayta ngamin katirigat na. Tana spoiled ka launa ay sipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka? Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta? Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputas siyak. Kabaelak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, dayta lamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti kaw sa ginatgatang ni Sir Eduardo para ken kadani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pa'y akulor. Kita mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita?
pulos. Si kamot. Isungarod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko kan kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi, di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. No pa'y kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, si kalata ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikutken ka? Wan, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na. Apa nakariing kapaylaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay nakariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yu kanyak, Tauray sa andak akap-kapin Tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasang ko. Katnuad da ka sa pulam. Ibagamlaan kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain. Iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo matkan ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag at na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta, at dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon ditoy. Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asinugayam dyan nakita kita'y akadwayo ditoy? Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigimatang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir kankwana. Gaputabulsak lang arodan. Dakas pa'y titrato dagiti makakitkita kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumulod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko daan apagkasino manan. Saan? Adalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak ngamin ken kuanay di rabi. Ay, kasano nga tada ito yan? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na iti bangko. Amukmat nga ado ti kwartam. Kaputa nabayag kakit nga ro di abroad. Iawat mo adagusin ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko iti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang kami na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga uray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alay ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Gaputa kasken ka.
Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Kaputa saan ka apapanawan nga uray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Dani ka. Maragsa ka na ka makaamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa'y ngagnanaad dito eh? Adan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak ngamin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun ditoy. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agi eskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadag iti kaskan ka visually impaired. Isu apadasam nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agi eskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Xelia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamumanong.